Bakorokoro ase county ya Kisii na boigo county ya Nyamira babeire bakogikeria okorobekana kwa enegetwe abori tkoregoro anene okoraswa kwa moroki wa William Mayenga askire batebiruna nigo bagocha kwenekia obwene bwarokanire ase ya mateyo abe to gosirio bogima asengenjo ya maandamano ayo omosikera ira korangerike kerengaki atabwati manufaa ase country igo to koireneria to gosabe serikali nga ekoro gwancha kwaye ekoro uchunguzi muno mwana olio itaitetwe elinde nande no mwana orenge omwana omomoima muna intwa abaibori kubwama no muna abaibori abangina abo tobwateri yanda riri nene asengencho mwana oli asire tyo bogima ekiagero moibori gakwengata otomo mwana esukuru lakini omogake eroto abana bayego bakare chinse chinde erotumia abana babantu bagenda maandamano nchera elinde omwana oli agaitwa practice igo tware gosabanga eserikali ekora uchunguzi naende step ebeteken omwana oito nero itetwe Maseno omwana oli osirete no mwana nero bweka abaibori baye babwate buno momura na sobere keroka negento kyogoichana sana nga ntugusi twabekira omorembe abana baitu tutomete isiko bagosoma omwana oito mana gwendo akwa research bono tuko demand bune community na ki eserikali yo Mheshimiwa Ruto ekore bune konyarekana bali bonse bagereta maandamano yakaba bali bonse bainisaiteti abana bali bungasoa para abana batabwati shuguri abande no nechikura batana waka bakikagera omwana itagaitwa atua ichukuriwe ya ne serikali yenyene iligie njera ego compensate ya family area na ende tobuli mwaka raira kiara ne rurangeretia maandamano aya aliye family area